this will be under our Ugma ang care. pamayukang VFAR Bureau of Bicol Fisheries and and Aquatic VFAR Resources Foreign. Bicol na si Regional Director Ariel Pio Quinto na napilik ang Environmental Defense Fund o EDF bilang benepisyaryo kan sa indang Eco Sounder Technology o an ekipahe na nakapag-detect ng mga sira sa irarong kandagat, partikularmente ang sardine fish o sardinas. Sigun kay Pio Quinto, dakulang katabangan ini sa agrikultura kan Bicol, urog na sa sektor kang pagsisira, saro kay ang reyon sa mga supplier ng sardinas sa bilog na nasyon. This management plan, so we are guided on the process or anything that pertains to the management and conservation of sardines. Sigun naman sa Associate Professor asin konsultan kang EDF na si Joey Warren, abuton man sa 2 milyones pesos ang presyo kang Eco Sounder. Mas high-tech na kay ini kumpara sa mga pigagamit na teknolohiya kang commercial companies na nagdadakop ning sardinas. Those impacts can be felt at a small local scale, but in order to know that it's climate change and not some other factor like water quality, other predators moving into the area, it's very difficult to determine the cause in that regard. Base sa survey na pigkondusir kang Fisheries Management Area 7 o FMA 7 kang nakaaging Pebrero sundo Marso, gamit ang Eco Sounder, napag-araman na saro ang reyon sa may pinakadakol na makukuha ang sardinas, partikularmente sa Ticaupas, Burias Pass Protected Seascape, asin sa Gulpo kang Ragay. The abundance of our resources sa dagat. Okay? So if we do this regularly every year or every 2 years in the same area, you'll be able to compare yung abundance indices, yung NASC na tinatawag natin. Okay? So, yung cascada, makikita niyo na pag tumaas yun, ibig sabihin after 1 year, tumaas siya. Kung bumaba siya, so it's directly proportional to the amount of fish that you have at sea. Kasubong aga, kan mai-turnover na ang nasambit na ekipahe sa VFAR Bicol sa ginibong pagtiripon sa syudad ng Tabaco. Apwera sa ahensya, nakaresibi man ng siring na ekipahe ang VFAR Calabarzon na pinamamayuhan ni Regional Director Sammy Malbas, asin VFAR Region 8 na pinamamayuhan man ni Dr. Hannibal Chavez. Mientras tanto, ngunya na taon, plano man kan VFAR Bicol na magkondusir ng training dapit sa tamang paggamit kang nasambit na ekipahe. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.